Ani zana kha la sunzawm ei ta. Vawisun la sunzawm nawk ei ta, vawisuna mi a rengin ka hung lut vawng nawk naw ding a na, zana ei topic ei tawp ding a na. Beiseina chun mi a sukmualpho naw ti bawk el kha ei la hang thlan nawk ding ni sien la. Mathai bung 6 chang 33 ei chun a ram ei ti chun Pathien ram le a felna thutaka khan chieng hmasa inla, fel hmasa inla, kha thutak khela khan thaw ding kha a fe ding a na. Chu chu thutak naw chun tukhawmin lalram an tlung thei si naw a. Thuot chun mi a nun a danglam a, thuot chun mi a taima a, thuot chun ṭhahnem ngaina a nei a. Pathien thua ṭhahnem ngaina nei lo. Rom bung 10 chang 11 chun Pathien tieng ṭhahnem an ngai ti ka hrietpui a nih. Hrietna indik tak ruok chu an kawl naw ta. Chu chu lei chun kha ram kha kohran lai i thlazep pal ei ti tiin lo um a, fimkhur ngai tak zet a le. I Thuhril tawi hi thuhril thiem an ngai a. Thuhril sei chu thuhril thiemna ei pawm ta a. Pulpit-a fiem thaw thiemhai thuhril thiem ei ngai a. Thutaka Pathien thu ang taka kal chawia Pathien thuhrilhai thuhril thiema pawm harsa ei ti ta. A ap zawng le a ṭawl zawng ei ngai ta tlat el a. Chu umzie chu tirko Paula'n Timothe thawn hnina bung 4 chang 3 chang 4 lo hril lawk ang khan. Tina mi ang zawnga Pathien thu hi a fimthu ang zawnga ei tlan ta hin, ṭhalaina dar a deng ta an ti a. Chu umzie chu thluksanna ei ti Pathien thutaka thluksanna hi ṭhalai nuna kohran nuna hin a thlazep ṭan ta tina a na. Hi hi Pathien thu hi fimthawna pakhat khawm lo. Bible tiem beng beng ro, hremhmun ṭit umzie dam, a thu awi nawhai a hrem natzie dam, Pathien mi hmangaina dam, vanram inhawi dingzie vawngin innuina ding um ṭhak naw. Lawmna ding le innui ding pakhat char um a mi sandamna le chungtieng ram chau hi a nih. Pathien thu hi nuizatna a ni naw a, fimthawna a ni naw hrim hrim a nih. Chu chu, vawisun hin hang hre thar la ka zuk nuom a. Thuhril sei ngai pei naw hrim hrim hi, thutaka, Thlaraua Pathien thutaka hin an um naw a. Chun Pathien sandamna le Pathien hmangaina an hmu fe naw tina a ni hlak a nih. Pathien hmangaina hmu fe nawtuhai ta ding chun Pathien thutak hi hmu fe an tak. Ei hmangai takhai ṭawngkam en nghil naw a. Iem a ta hmangaitu ṭawngkam hi thu hi en nghil tum el, ei hnawk tum el hi thil mak tak a nih. Thil mak tak tak a nih. Notification tiem le, WhatsApp le, FB le, YouTube haia thil tiem le, en ei pei, ei taima. Bible en ruok hi chu ei ning an tel nghal a nih. Thil mak tak pakhat ve chu a nih. Chuonghai khawm chu ei thei chun zana le, Lalpan ṭul a ti le, rapture-a mi nang naw a ni chun sunzawm ei tum nawk ding a nih. Rom bung 5 chang 1-a inthawkin chang 5 hung tiem nawk ka ta chun hi van Genesis-a ei lut nawk ding a nih. Beiseina, nuhmei ringum mi beisei, beiseina innghat tlat mi pakhat um a chu chanchin chu ei lut ding a nih. Pathien thu thienghlim tiemna hung nei zawm ei tih, vawizana ei thupui bawk kha. Chuleiin ringna leia thiem changa umin, ei Lalpa Isu Krista leiin Pathien le inremin um ei tiu. Ama lei bawk chun hi lunginsietna ei ngirnghetna hin ringnain ei lut ta a. Pathien ropuina beiseiin lawmin um bawk ei tiu. Chun chu chau chu ni lovin, ei inremna khawm lawmin um ei tiu. Rimsikna chun selna a siem a. Selna chun hrietfiena a siem a. Hrietfiena chun beiseina a siem ti ei hriet si a. Ei ditna taka mi chun Thlarau Thienghlim ei kuoma a mi pek khan Pathien hmangaina chu ei lungrila a hung buok ta leiin beiseina chun a sukmualpho nawh. Chun Genesis bung 38-a mi hung tiem nawk ei ta. Ei ditna chara mi lai mi hung tiem nawk ei tih. Chang 22 hung tiem ṭan ka ta. Chang 25 chen hi. Chuongchun Juda kuoma chun a kir nawk a. Ama chu ka hmu zo nawh. A hmuna mihai khawmin nawchizawr hrim hrim hi taka hin an um nawh, an lo ti bawk a, a ta. Chun Juda chun nei sawng el raw se. Chuongchun mualpho rawi ei tih. Ngai ta, hi kelte kan phur a, kan phur a, ama i hmu zo si naw a, a ta. Chun thla thum amanih chena chun mi'n Juda chu, i monu Tamar chun tlangval a dit a. Chu naw khawm chu ngai ta, sawn a pai nghe nghe a ni naw, tiin an hril a. Chun Juda chun, ṭhuoi suok unla, raw hlumin um raw se, a ta. Chun an ṭhuoi suok chun Tamar chun, hi thil neitupa inthawk hin a nih nau ka vawn chu, tiin a pu kuoma chun mi a tir ta a. Ama bawkin lunginsiet takin, hieng hruihai hmawlhai hi tu ta am a na, en chieng ta khai, a ti bawk a. Lalpa'n ei renga chanchin a thu malsawm thar pek raw se. A ṭha ṭal ṭal ngawt el. Hi thil neitupa inthawk hin a nih nau ka vawn chu, ti hi ni. Pathien hmangaina, ama hmangaina beiseina nghaktuhai. Hi kum khat lai khan camp in nei zo chau ti thu ka lo hriet a. In camp, kha camp-a sandam inzawng pawlhai khawm Isu'n a mi sandam chu in hriet fur a. A thi a tho nawkna khawm a hre naw in um ṭhak naw in pawm vawng a nih. Amiruokchu ei hriet a, ei pawm ei ti lai zingin, sukhringtu thlarau ei ti pa, tawk hringtu thlarau ei ti, mi them hringtu, mi kantu thlarau, mi tawk hringtu, sukhringtu thlarau inhriettirna khan ei buoi ta vawng niin ka hriet a. Isu thi a tho nawkna ei chawl a, ei ring ta hmang khawma, beisei takin ama kuom tieng ei pan a, beisei takin thlaraua damna ei zawng a, ei beiseina chu vawisuna kohranhai hi Lalpa'n a mi tlawntir naw a, damna ei chang chu ni ti, Pathien ropui raw se. Chu chu beiseina nghaktu, ringtu sandamna changtu mi piengthar tahai, ringtu puitlingna kalchawina hin chu chu beiseina chu, beisei rawp ding, la beisei pei ding, la hang beisei nawk rawp dinga Lalpa'n vawisunin ei ni hai khawm a min fuina. Chu chu beiseina nei ta lak law, chu chu beiseina kawl ta lak law hai ta ding chun, sandamna ei chang tak hnu khawmin ama beiseina chu a tlawn ngai nawh. Ama beiseina hring neituhai chun a tlawn ngai nawh ti hi ei thuhmaruoi ni siin a hlawkpuiin ei la hung hril a nih. Hi taka hin nuhmei fel tak el ringum tak Tamar hi a hre naw chu ei um ṭhak naw ding a nih. Juda hi unau piengpui 12 a nei a. Jakob chu Pathien Israel hming thar a pek hnung khan, a pek hma khan Padan Aram-a nau 12 a va nei ni. Chu laia a nauhai chu Reuben, Simon, Levi, Juda, Isakar, Zebulun leia Rakil le a le an nau an na, Rakil le an nau kha chu Joseph le Benjamin a na. Rakil suoknu Bilha khan chu Dan le Naphtali a nei pek a. Lea suoknu Zilpa khan chu Gad le Aser a nei a. An suokhai khan nau an nei, an reng khan 12. Chu lai chun Jakob nau laia nau a palina chu Juda hi ni chu. Kha lai khan Joseph a chu Zora um hnungin ti inla a um lai vel khan Juda chu unauhai lai chun a hranin an sie hran ta a. A hranin an sie tum ta ti inla. Unau laka chun Juda chu sie hran a um a. Genesis bung 49 chang 10 a en chun Juda hin lal hmawl bo naw ni tieng khan Juda chi, Krista chi, Juda khan lal chi hung suokna ding an tak lei khan Juda chu unau buoina le in ik chi le inselna inthok chun Juda chu unau a inthok hin an sie tum ṭan ta ni chu. Lal chi suokna ding an tak lei khan insie hran, insie tum a ṭul ta tlat a ni chu. Hriethiem thei dingin Lalpan ringna mi ṭhangpui thar raw se. Vawisunin kohranhai khawm Lalpain Juda chi, lal chi, hnam chi, thlarau chi Pathien mi a pek ta hrim hrim hi elselna le inhrilsietna le khawvel suolna laka inthokin Lalpain an sie hran tir a, a kohran a, a hran hin a sie ta hlak a, a khal hran hlak a nih ti hi ringtuhaiin vawisunin Juda hin nasa takin min chuktir a nuom a ni chu. Pathien ropui thar raw se. Hla siemtun, Lal khal hran ram kan chuong kai aw, a lo van dang bik ngei tina. Lal khal hran ram kan chuong kai aw, a lo van dang bik ngei. Chu dan tak khal hran, a dan tak khal chu, a danglam dan chu, a dan um sun chu hmangaina a nih ti sa. Hmangaina chau dan um a nih. Pathienin mi a khal hran ta hrim hrim, hmangaina chauin mi a khal hran a. Hmangaina chauin mi a ko hran a. Hmangaina chauin mi a ṭhuoi a. Hmangaina chauin mi a vuok hlak a nih. Pathien ropui raw se. Hmangaina chauin mi a kawk a. Hmangaina chauin thurawn mi a pek a nih. Pathien dan um sun chu hmangaina a nih. A dang a um ṭhak naw ti chu hla siemtun a ropui ka ti el. A dan um sun chu hmangaina a nih. Juda hi an sie hran ṭan a, Lal khal hran ram ei chuong kai chu a nih. Ana chu vawisuna mihai Pathien khal hran ei ni thei naw tlat el pa hi a nih. Hla ka siem a, Chawkpawl nuna Lal lungawi thei naw ti hla ka siem a. Chu lai ka hril nuom chu ka hang en khan zu an lo dawn a, ṭhen ka hang en a, ka dan nel. Camper hai ni ti khai chieng ngawng ngawng si. A speaker khawm mi hmaimawkna khawm an nei ta naw, min zakna khawm an nei ta chuong naw chu ti. Jeremy bung 8 chang 12 chun, thil tirdakum an thaw laiin an inzak am, an inzak hlawm naw a, an hmai khawm a mawk naw a ti chu. Ṭhalai nun ni inla, nu khawm ni inla, mi hun hmun, mi hmun phi, mi huna thil lak khawm ko ei hmai khawm a mawk ta naw. Mi thil inruk lak mei mei, mi thil rawk, mi ṭhat nawna hril mei mei khawm ko hmai mawkna khawm ei nei ta naw. Thil ṭha naw le thil tirdakum an thaw laiin an inzak am, an inzak hlawm naw, an hmai khawm a mawk naw ti hi. Jeremy fe thlenga Lalpa ṭawng hi Pathien lungril hi a va na ngak ngak de aw. A nauhai chunga Pathien lungril hi a va na lawm lawm de aw ti chu an lang a nih. Chu lai chun hla Lalpan pek a. Kalvari hmangaina mak tak khan khawvel thilhai le chun a sukṭhe ta che am. Nun danglamna thuruk Lal lam hi hraw am. Chawkpawl nuna Lal lung a awi thei naw ni ti la. Chawkpawl nuna Lal lung hi a awi thei naw ti. Kha chawkpawl nuna Lal lung awi thei naw. Lam thei zing bawk, dawn thei zing, inkhawm thei zing bawk, hlep thei zing bawk. Sunday school ṭhuoi thei zing bawk, kohran sin active si. Ana chu a khel hrila mi hlem ban tum chuong bawk lo, a kut kem nei ban bawk lo. Chawkpawl nuna lung awi thei naw a, Lalpan kha nuna um an phal naw leiin, Juda chu khal hran a ni ang char, a nauhai suol laka inthokin a mi khal hran ding ni awm tak chei ni. En ta u, Korin lekhathawn pahnina bung 6 chang 17 chun, chuleiin anni a inthokin hung suok unla, a tumin um ro, thil thieng naw hrim hrim them naw ro ti chu Pathien ropui raw se. Them a phal naw. Suol a ngai lang po po them khawm a phal naw leiin insie hran dinga mi ti chu. Ana chen sie tum chuong thei naw. Biekin khawmhai khawm kun ningin tel a um. Thil. Voi khat lem chu thuhril dingin speaker din voi khat ditsakna lekha ka hmu thut a. Inrinni zan ang i hun ding a na awn ta. Chu lai chun kei iengkhawm ni lo, thlarau a sip liemna nei le ve lo. Hun a mi pek a. Nunghak pa thuhril zoa hla sak dingin buotsai mek a lo um bawk. A puon bil hieng hin a mal kar a suk thuk met a, darthlalang te a sie a. Hei, ha Lalpan ropuina chang raw se kang ti zat khan hieng an hmai po dar an nal hiengin, Hallelujah hang ta hieng nung en a hang thaw nawk hi ning. Thuhril zoa hla sak ding char char a make up khan lo buoipui chu. Biekin sunga man chuong chu ei ni chun chu e, khaia. In tienga hai chu chu Lalram chu chu khawlai khawlai a um naw tawp sa nih. Fill up the blank a ni le nih. An ta ding chun chu chu fill up pek ngai vawng a ni ta. Thaw ding hril, hriet ngai vawng. Thutak biekin a man an na da thutakin deng lo va. Mipui hmaa inlang ding lei mawi naw inlau ta lo. Ei nun an Pathien hi mawi naw a ti inlauna chang hi tak tak lo. Mani mawi naw inlau ring tak ringtu chu sawl chu um a nih. En tu vawk kui ha naw lai en ro a mawi a mawi naw hriet le fashion show a mel a mawng a khaw bawk el a nih. Ana chu lungawi deu Lalpan a siem danin vawk khawm kha underpant buon an lawn a maw. A lungawi em em tho. Lungawi deu na fel. Eini hai chu mi siemtu da dit danin ei um tum chuong le, ei mawi tum chuong chuong a chie chuong a ni ma mawi tum vawng ei ni a dik chun. Lalpa mi dit dana um ei tum ta naw. In sam hi in suksei, in suksen theiin, in sukdum, in sukvar thei khawm a na ti lai zingin, ana chu, tu lai chu. Khawvel thiem ta ei sam hi. A rawng hi a danglam thei vawng a. A changkang an ta. Ei hang en a, FB hi kan hmel a kei. FB hai dam ei en a. Jean kekawr khupin ek an hang bun hai dam pui. A lum hlak a man. Ka mawi hlak naw chu ka hung in post el an ta, an nal naw le inlang naw hai sien la. Chu chau chun le, an sam hi sen thel thulin maw. Bui hmul nawm takin. An tuikhur hnar a nghar ek bik man chu ei hriet naw. Biel fe ṭum ka tlungna pan, ka naunu tu lai inzin a, a um lai chu ka hril ngam si naw, la hang report vat ka che, hung en ro room ku saw, Mahajon dawr ang an ta ta. Incheina kha tel lo si pen. Ku hi ka lungril suksawltu na, a um lai hin hung fula che chu la hang buoipui la ka nuom a na ta. A iem a ni zuk sawlpui ka ti le. Ei zan, hnungin a hung zan a. Ei tho hman lo tho nawk a. A hmai hlak ka hmu nawna sawt tak powder an na char char lei hin a ta. Ka hmu hman ta naw hrim. Tawra pu, chu chu sawl ta naw ro. Tulai chu dawr fe a um ngai ta naw. Mobile khun iengkim um an ta ka ta. Kum khat lai khawm thla kan lakpui a nunghak hmai pur ta vel. Ka u zawn hung a ni thawr la han post a ni ta mi lakpui hieng. Kei khawma ka hmel sie kan ti ve tho laiin ka nek khan a chuong a liem do a. A hmai ka pur tawrin a hang inhmet chu kan thlalak kan en kha a hmai pur khawm an lang ṭhak naw chu phone-a. A va hang ṭha lawm lawm de aw. A taka hmu nawtu FB ringawta lo thlirtu hai ta ning chun, oi, ka sungai kawng tir dim lai bung ti awl a awl ding. A taka chu zan mi sien lo khawp an um an sawn naw. Hmu chara inbikna khawp an tam. Chu chu ram chu tulai hin khawvel nungphung a nih. Hmel mawi naw ngai ti, mi ai hmabula mawi naw ngai ti, ti en lau law law ta na dik chun. Nal naw inlau ta lo ni. Amiruokchu ei nuna hin Krista hi mawi naw ngai ti inlauna nei tum chuong ta thak lo ringtu ei nina hi sawl chu um an ta. Lal lung hi awi che dim, chawpal nuna hin Lal lung awi thei naw ti hi Lalpan mi hung pek hi. In lo hril hlak el thei ni. Eini chu Pathien hring biekin ei ni si a ti hlak ei hril hlak a naw. Chi thlang Lal thiempu hnam inthieng Lal nauhai a inbuk ei ni ti kha. Chi thlang Lal thiempu hnam inthieng Lal nauhai inbuk ei ni. Chatuon mi nina kawltuhai ei ni. Lal ropui, Lal ropui, Lal hun sung ngeia ti. Lal ropui, Lal ropui. Tuin am chu chu, chu hringna chu chu la thla thei an ta ti kha na. Chu chu hringna neitu tak takin chun chu chu tuin am la thla thei ta ti kha. Ka lung dik nan chu ti. Kha leiin chawpal nun Lal lung awi thei naw ni. Le fe khel ei ti le. Juda chu unauhai a inthawkin sierhana um hnung chun, a fe hnung chun, a sawt taluo ding a ni maw, suktawi tum ei ti aw. Nakie ṭhenin ning an tel an hmawk hlak a. Santen nei hai ta ding le min thuhril sawt hi an tak a. Chun ngaizawng nei met hai ta ding lem chun thuhril sawt an tak a. Vawisun dam kun khawlai leng ei ti u, en pawl u ti a, khawlai mani, i saw a tuiril a dam, saw tieng, i ai dam a, tui pang a dam, van hnel nuom dam, SMS a lon bilawk dam, um el thei ta. A sawt te ṭin var hai sien an ni lo ṭin ta ding a na, mi nghak hla ding a na, tia lungril tara Pathien thu ngaithla khawm um thei ni chu. Sawl um, kha ngai khawm kha maw. Hla nang sak a hieng hin. Aw ropui tak, hallelujah, kan inpak chen tan sik zing a Immanuel. Ka ngaizawng pa lo leng ta dim aw. Chawimawina le lalna po po cha. Ka text hman naw chun lung a sen rek ding a na. I ni ta an lo ni, ka nuhai khan mi ditpui si naw. Hallelujah, hallelujah. A ni kha te, biekin le khan pu tieng lungril kha ngaituona tam an chu. Peter thawn hnina, thawn khatna bung 3 chang 15 in chun, amiruokchu Krista chu in lungrila Lala ruot ro ti hi a va poimaw de, Pathien ropui thar raw se. Krista chu in lungrila Lala ruot ro ti. En tu, ngaizawng, hi tieng pang hi aw, lungril Lala in ruot sung chu in lungril a na ngat ngat ding, in ṭap ni khuo tam lem ding. In sawlna hma khuo ni. Pathien thu a sawl ber lo, ngaizawng a sawl ngat ngat. Ngaizawng chau a na, nuhai khawm in ni tho, in darling hai chungah in lung a sawl pei tho a ni naw. A ni naw, i pa nu rek a ti ṭhat an um ro. I pa chir rek a ti kha lo hre ro. Nu lungril sawl ei tam a nih, in khat pa chir pei tho hai lak ei naw. Hang inṭhen nuom ta si na sawl nan hau ve tho. An hadam be be le hadamna um naw. Kan veng nu, i pasal le inṭhe inla i nei nawk ding ka ti le, nei ta tek tuk nawng ka ti ti. Pension hlaw la kan nuom a nih ti. A dik chun. A nei ta sa en khawm kun ka lo sim lawk el an ta kei chu. Kum 30 inkai ṭen ṭen chau a na. Sir ding ka la hau a nih. Innei hma ding nuhmei chun tar awla nei va vat ro nangni hai ro chu. Pasal hi chu chu, hei pahai khawm hi. An tar hnung khawm hin, tleirawl nunghak. A ni naw, thingrem khat vel, Mahatma Gandhi i nei met khan chu. Hmel ṭha chu i ta ni pei. Ka ti mei mei naw hang a chun naw, sum zawng in ni naw nangni rawi chu. Pathien zawng in ni. Ka hal naw cheu. Hmarkhawlien ṭhalai hai ka kawkhmu vat a ni kha. Chulai chun Juda chu unauhai inthawkin sie hran an um a. Ang fe khan Adullam mi Hira a zu bel a nih. Adullam mi Hira a zu bel a chu, Adullam mi Hira a zu bel chun Kanan nuhmei Sua a zu hmu a nih. Chutaka Sua naunu le chun nau an nei a, Juda hin nau pathum an nei a, Er, Onan, Sela, nau pathum an nei. Chulai nau pathum an nei lai chun Juda hnam hrim hrim, Juda dan hrim hrim, Juda hnam hrim hrim hin upa takin ro an hnu hlak a na. Chu chu lai chun Juda hin lal chi bo naw ti kha Setan hin a hriet ve tlat a nih. Juda hin thlantu hung pieng ding a nih. Juda hin Krista hung seng ding a nih ti hi Setan a hriet ve tlat a nih. Chu lai chun Juda insung chu suolin a hung bei ṭan an ta chu. Juda chun Er chu nuhmei an nei tir a, chu chu Tamar a ni chu. Tamar an nei tir ping chun Juda hin thi naw khawmin Juda chi a inthawk bek, Juda naupa thisen Er a inthawk bek khan Juda chi Krista hi hung pieng el rawi maw ti kha Setan hin a ngaituo ve ni naw ni. Er lungrila chun suolin sin nasa tak a thaw a, Tamar chu a zuk pawl ta a, Tamar chu a pawl a, chi a thlak ding zatin, Tamar kuo, Tamar chu inrai nuom ta lo, chi chu puo tieng an thlak pek hlak a ni chu. Er chunga chun Lalpa lungril chu a na ta leiin, Er chu Lalpan a hringna lak pek ta. Tamar hi chu a ṭha khawp el ka ngaituo nih. Saw naute hnunga chun en ta. Onan kuoma chun, i u Er um ta naw si a, i u nuhmei Tamar hi pawl la, a ti a. Nuhmei nei la, u nina sik chan la, u sin a nei angin nau chi thlak pek la, chu i chi chu i u Er chi angin ro hluotu ding ni raw se ti a thu a hril lai chun. Tamar kuoma chun an hril a, a u Er um ta naw ping chun Tamar chun Onan chu a pawl nawk ta a. Ei ni nin la chu ka hriet ta le, annawleh uhai nuhmei hang nei nawk ti hai khawm chu harsa ei ti el ding mi hriet lei ni chu. Tamar hi lo pui ni. Pui tak a nih. A hang pawl tang zalpuia Onan chu a lungril kha Setan sin a thaw nawk ni ta naw ni, suolin sin a thaw nawk khan. Mani ro hluo ding ni lo, mani chi a ding khawm ni si lo a. Nuoma chunga chi sukhring ringawt el chu ta nuom nawk ta lo. Chi chu puo tieng an thlak nawk a. Onan lungril chu a suol tem leiin Lalpa lung a na ta leiin Onan khawm chu a hringna lak nawk ta ni chu. Iem a na, hril nuom ei nei ta. Ropui tak el hril nuom ei nei nih. Tamar hin a tarpupa thu a zawm a. Hmangai takin, Tamar chun hmangai takin Er chu pasalin a nei a, hmangai takin. Tamar chun a pasal Er um ta naw ping chun, Er a sangpa Onan chu hmangai takin, beisei takin, ringzo takin a zalpui nawk a. A hmangai le a beiseina le a ringzohai lak chun, a beiseina khan ei hring pek si lo hai, a beiseina khan chi thlak nuom ta bawk lo hai, Tamar lungril hi ka ngaituon a va na ve awm de aw. Tamar hi a beidawng awm de aw. Nupa nun mi an hmang ding chun an hriet chieng thei si la, an hmu fie thei si a. A va na awm de aw ka ti. Vawisun khawmin a ni tho a nih. Tamarin hmangaitu a ngaihai khawm hmangaitu an inchang chuong naw. A beiseina an sukthal vawng a nih. Mihriem rama en beiseina ringawt el hi chu beiseina sukthaltu a ni hlak a. Chungtienga inthoka beiseina, Lalpa inthoka Pathien thil tum hrim naw hi chu a hlawtling a um ngai naw hrim hrim. Khawvel beiseina hi ṭapna lungngaina a ni ta vawng a nih. En tum. A hmangai taka ngai beiseihai lak chun an thisan a. Chi khawm an hring nuom nawh. Tlangval khawm ni inla, ei hmangai a, ei beisei, ei ring zohai nunghakhai khawm ni sien, ei lungril sukna tu chau. Nunghak khawm tlangval ei ring zohai khawm ei lungril sukna tu chau. Timothe thawn khatna bung 6 chang 6-a hin chun, Pathien ngaisakna lungawina ṭhang chun hlawkna nasa tak a ni hrim a nih a ta. Chang 7-a, khawvelin iengkhawm ei lutpui naw, iengkhawm ei suokpui thei bawk naw ti chu. En tum, khawvela ei lutpuihai khawm hi natna chau a nih. Hang inngaizawng lai ta, hang inngaizawng a. Tleirawl inngaizawng hi um ve tlat. Kei khawm kum 15, 16 ka ni laiin tleirawl ka ngaizawng a. Mikhuol semtu a ṭhanga ka lungril lo na ve mi mi. A mikhuol semhai kha ka lo thik a ni chu. Chu. Mihriemin hmangaina ringawt chu thina natna a ni chu. Ei lungril puitling deu a ngaizawng det ta naw ning tu a vel chu mi hmangaitu naw mei tihai khawm lengdang sai pum zinga ringum dingin ti khan naw pei si. Natna vawng hling tho a nih. Lungril na ngat ngata, inthi ngat ngata um nekin hnawk a um an ta, innei ma ma an ṭha nang innei nawk a. Thla khat thla hni vel chu tawi ngo buong chu an intil thei. Ana chu kum khat hnunga chu zawng i zawng a ti kha ṭawngbau suok nawk tho. Inhmangaina sawt chuong naw. Nau hang nei inla an ti nawk a, nau an neihai khawm an nauhai khawm tawi ngo buong an ta. An ko dut el. An tawi ngo, an inlak lut, nau pasal nau nuhmei ei lak luthai khawm chu mi nauhai ding tho. Rui theina pawl nawk ding tho. Ei thawi naw ding tho. Hringa min changtirtu ding vawng tho. Khawvela ei beiseina ei lak luthai chu hling vawng, hling vawng. Lungrila hlinga mi siemtu vawng an nih, mi suknatu vawng an ni si a. Pathien tienga beiseina indik tak Pathien a inthoka thil hung tlung hi chu lungril sukna ve ngai naw nih. Lalpa inthoka hmangaina, Lalpa inthoka inremna, Pathien a inthoka ngilneina, Pathien a inthoka hmangaina nupa hi chu a lo hadam chu a nih. Pathien ropui raw se. Hi, tulai pasal ei nei pha phat khawm nau nunghak, nau hmel sie dam ei nei chun chu tarpi tarpu kuoma sie pei ta ta. Nau hmel sie kha chu kawl nuom naw tawp sie pei ti ti. A ti ang hrimin nau hung nei a, nau dup lup el hung nei tak tak a nunghak nuhmeite. A sie phal ta naw hrim hrim a, duma chu ngo buong an ti zing tho a nih. Mi dum hi ngo hang ti ta, ngo chuong le an dum tho a nih. Kan ruolpa hmel duma, duma luma hmai ang phia. Saban ang nal zawng phi zo khan a sira pa kuoma ka hmel a ṭha ta. A hang phi nawk a, an saban ang nal zawng phi fai khan ka hmel ṭha ta hang ti nawk a. A khela pa khan lung a lo ni ta nawh. I hmai phi phi ngai naw rawh, vak rawng an thleng ngai chuong nawh. Pa pa lung a sen suol an tum el ta. Ngo, ei nauhai khawm ngo. Mani thisena hung suok ngei rila ram hmangaina hi chu a lo na bik a nih. An ṭhat nawna khawm an ṭha vawng. An ṭha vawng. Ka nute khi. Aw, ei nauhai nekin ei tuhai khawm ei hmangai ni ti suh. Ka tuhai pi an mi hung ti hin chu dawl tak nuom a ni ti suh. A va hang inril thei lawm lawm ngei de. Dawl tak ka chak a ni ti suh. A va ṭha awm lawm lawm de aw. Tamar khawm hei en a. A zuna intang, a sangpa Onan khawm an u nuhmei chunga zalpui nuom el chu. Tamar hi mi beisei um, pasal beisei chi, mi beisei um. Pasal hi mi, tisa tienga pasal hi mi khawm lo ni el thei. A zuk nei nuom el hi, a zuk pawl nuom el hi. Hmel sie ni lo, insit um ni lo, hmel ṭha chu ni. A ṭha chu ni. Ana chu hmel sie a hril le a ku khan a, a mit inkhup deu iu, meng deu iu hi. Nal rak lo tina Bible-in. Hmel sie ti chun sie hle ni. Hmel ṭha ti chun ṭha hle ni. Lal David damin mit meng mawi kelkawl sar ver vawr tina a ṭha aw. Tulai David anga Bible an pak ang tulai mihriem hung pieng hai sela chu David Pathien a ti ang hi. Ei tar hai khawm khu aw. An lal lawt thar mei ti ka ring an sawn naw. Hi ngaizawng lai, ngaizawng nei ni deu far an ta. Chu pa chun kawl ngir sela i nei ta, nei lo ve zawng lai ti nghal naw ni hai. An dit zawng hai hma bula chu zawng lai an ni pei. An hmangai rak naw hai kuoma ka nu hin a rem ti bim aw, bi phawt la an ta. An hel, an hel, an ba kuoma leng. Hun raw se si hreng ka ti. Crusade ka zu nei ṭum. Nunghak pakhat, iem nang i pasal dit zawng bawi ka ti le. U John, kei chu a mi hmangaitu ding khawm thi vang mi hmangai si la ti chu. A thi vang a hmangai ku chu iengtin am chawm a ti. Thi vang mi hmangai si. Hmangaitu ding ei zawng. Nunghak hrim hrim dawn ro, iem i pasal dit zawng hang ti chi ro le. Pathien ṭi mi chun ti tho, ana chun ngaizawng a hi la inkhawm pei naw chi. A hmel ku sa ṭhan na. Pathien ṭi mi hi tiengin, ana chun ngaizawng hai chun rui thei thil thaw dam an ni de. Nang te bawi ang ti le, a dung insang met sien la, an ti a. An dit dan an ang ta naw vong an sa. An beisei le, an dit dan le, an nuom zawng tak hai an nei khawmin an zam tho. Nuthlawi bung 1 chang 2-a an zam tho maw. Ti ro darling, i man thei maw, i hriet dan chu duat. Kha. Chu chu an ni tho, an zam tho. An le an dit zawnga inhmangai em em ni si, nei ni si, iem a ti inṭhe nawk a. Unauhai, vawisunin Tamar hi chu a pasal thisan hnung khawmin, a sangin a nei a, Onan a thisan hnung khawmin, Sela chu a la naupang hle si a, a la naupang leiin, ngai veng veng ro aw. Sela chu nakie a naupang tak Sela kha nakie thi pal a ti an lau nawk leiin, Sela hi a la naupang si a. A ta Juda chun Tamar kuoma chun, in in tieng lo fe la, pasal lo nei ṭhak naw rawh, in in tieng lo fe phawt rawh. Sela puitling lo nghak rawh ta, in tieng chun a fe le. A va ṭha vang vang de aw. Tamar hi. Tamar chun in tieng a fe lai chun, mihriem a ni kha ti, tisa ve a ni kha ti, hmel ṭha tak tak beisei ding khawm hau ve naw nin. Nuthlawi a na min, nuthlawi ta hrim hrim chu maw, mi tin an zuom deu. A thlawi a na, meithai ina khawm ku naw. Papui iem an do ku lut zuk zuk an ching. An zuom nuom deu. Inchei dan mak danglam deu hai khawm ku min an zuom deu a. Tamar hi chu mi zuom tlak khawm a ni el thei, mi ngam tlak khawm a ni el thei. Amiruokchu in tieng a fe la pasal nei naw rawh ta. Tamar lungril hi ka zuk ngaituo, tulai nuhai nin la chu ṭhang khawm an naw tin niu. Sela puitling bawk a nghak ding. He, to to tar ta naw mei nim ti naw mei ni. Sela la naupang si a. Sela chu a uhai nuhmei chu. Sela chun nei dingin Juda chun Tamar kuoma. Tamar khawm chun a tarpupa Juda ṭawng chu a nghak tlat a. Sela puitling chu lo nghak char char chun veng a. Ner rang khawm a lo nau naw ning a tih. A lan lo naw khawm ning a tih. Beisei dang khawm hau naw nim. A va ringum char char de. Sam number 31 chang 23-a inchun, Lalpa chun mi ringum chu a humhim a ti chu Pathien ropui raw se. A tarpupa ṭawng chu a lungril chun khar deiin um a, a lungril chun sir deiin um tlat a, a tarpupa ṭawng chun Tamar chu a khit de ta tlat el a. Ringumnain a tuom vel a, ringumnain, hmangainain, ṭawngkam khan Tamar lungril a taksa chu a khit de ta tlat el a. Vawizana vawisuna ringtuhai hi chu, chungtieng hmangaitu ṭawngkam chu en nghil ngun taluo bek bek khawm hi. Tamar chun a tarpupa Juda ṭawngkam an nghil naw hrim hrim, Pathien ropui raw se. Thaw naw rawh a ti hin chu thaw rawh ti deu ei ni chu. Nghei rawh ti hi dawn rawh ti nang tho. Pafa pahni camp an lut a, tlawmna nun an hang inchu tak tak dam kha. Tlawmna nun an chu a, camp an hung suok an pafa chun an ta, a naupan pa i thaw suol an kei ka tlawmna an hang inchu ṭan an ta chu. A pa chun kei ni ta, a naupa chun kei ni ta, kei ni, kei ni ta, tawp insuol an tum ta tin. Tlawmna le insuol tum ei hriet hlak. Vawisunin ringtuhai hi tlawm lut lut lei hi Upa David-in a hril a pakhat. Ropui deu el khuo pakhat a hril an nawm. An thuhriltu pan speaker pa pulpit-a ngir khan Luka bung 100 hang ti an ti kha ti. Conductor pa khan Luka bung 100 um naw ti le, an le bung 80 a hang ta. Bung 80 khom um naw ti le, chu bak chun sawn ta naw ka ti hang ta. Pulpit-a khom mani thu inthleng tum chuong chak lo. Pathien thu hi chu iengtin am aw ka lei chawipui ding ka ti nih. Tamar hi chu va ṭha ṭal ṭal de. Tienga nuhai po, nupuihai po hi kei ka la zam ṭhang a ti po ei hnar hut da lei ti. Aw. Tamar hi chu aw a zam khom an le a tarpu pan ro fe phat el ro ti nih. Nei ngam si ding zam, zam khom ni lo an nawm. Det dawt cheu hi nih. Pasalhai lungril sawl an hnak pum ping punga khum lai zawla. An inthung el kha in en hla. Oi, nang naw chu tia in hnawt an naw. In nu le pa hriet loa tukvera inchawm dawk dam in naw ṭhen kha chu. Naw. I ṭhang naw hin chu zan hmutu rel ka rem thei naw. Zan thla ka rai chi um naw hin chu ka ta dingin thim thu nei na nih. Ka zuk phuok fawm an ti naw u. In tia chei ni khom a hun lai chei lo ni ve tho. Buoi ngei ve ni kha ti. Hmangaina a cho hmachhuontu Krista. Krista hmangaina suklangtu hi pasalhai kan ni ka ti hlak a nih. Ei hmangai ka ei hmangai par chu. Hmangaina cho hmasuon ei va hril a na. A ṭhen chu tam tak hi chu ei pasal khom kan ni chuong kher ne, nuhmei ang tia chu pasal khom chu a chuong a lim chu kan ni chuong naw. Kan nei theina ding phawt cheu chun ieng thaw khom kan inzuom vong. Innei hnunga ruok chu kan inzuom ta naw. UPC hung lut a innei tan ta, UPC nunghak mi tia si la ka dit zawng an chun ka va lut el thei nih. Kan innei hnunga chu naw te nei ding. Innei ta, i nghei ding nghei khom ka ti. Khuongpu thlaram thung ṭan ta. Langzawl a hei raw ṭan ta. Nau an nei zet chu nun bei ṭan ta. Taekwondo an chu ka lan nupa hun. Le, ka tawng san naw. Ka hriet tan tam an nawm. Pakhat nu lem kha chu, U John, nei ka ta ku saw, innei ta zu ka dawn ta naw ding a ti nih, a hmel a ṭha. Chun a fel bawk maw. I sin thaw hrat bawk a ti saw. Oi, a pasal dit dan ku chu ka ta. Sin thaw hrat bawk. Chu iem a ti le. Pawisa hlaw dawk a ta, nu tak ka hung ni ta ding a na, pawisa khom kawl rawn ka ta. A pasal nei nuom dan a ni chu. Missionary ka thaw ding a ni, zu ngei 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 ding rawh, a dawn ta ṭhak naw kan ngaizawng a thawk a fel a, fel an aw ta maw. WhatsApp-a khom Pathien thu min thawn zie ni ti chu. A va ṭha ta lawm lawm de aw. An hang innei a, kum khat hnunga. Nau, a nuhmei naute nu nau puok a pasal ka tan hnel zie la hawp zu lo ling king king ṭan ta. A nuhmeiin en nei hma khan zu dawn naw ka ti ti naw ta. Mi tam lai nung rau vel ta, pasal a bek a zuk hnik a ni kha. Missionary bek a hlaw hmang. Zaihlem thiem, khawvel hmangaitu zaihlem thiem hi chu hmangaina taka va tling naw ngei de. Hmangai taka en rema en nei ti hai khom thina na mi ṭhe tho a. Kum hlun a um naw ngei de aw. Krista thu taka kal chawipuituhai kum hlun an nih. Pathien ropui raw se. Am a cho naw hin chu damna kum hlun hung tak tak thei naw. Le suktawp tum ei tih aw. Chu chu lei chun Tamar chu in tieng a fe a, a van lo ṭan a. T ti inla, Bible hmu ding um ṭhak naw, fel chu fel an sawn naw, a ṭha nih. En ti u. Mi tam tak chu aw, pasalhai khawm sun hman lo, pasal tam tak khawm nuhmei khawm sun hman lo. Khawsa pei ṭhak lo pasal bo, nuhmei bawk khawsa pei ṭhak chuong lo. Ṭhen tam tak nei lai zinga, uire thei zing. Nu ringum chu va ni de aw, nu thuawi chu va ni de aw, Tamar hi. Ringna hin entawn tlak a va ni ngei de aw. Beisei takin a tarpupa ṭawngbau chu lo nghak a. A beiseina chu a hlawtling am, a hlawsam am la hang thlir pei ti le. Beiseinain mi a sukmualpho si naw a. Chuong lai chun Sua naunu Juda chu a nuhmei hung thi ta a. A nuhmei hung thi hnung phing chun, sawt naw te hnunga chun, a nuhmei lusun a hung rek khan, Juda chu Adullam mi Hira le khan, Timna khuo tieng, beram hmul vaw dingin an fe ta a. Beram hmul vaw ding an fe lai chun, an fe ding lai chun, Tamar kuoma chun, en ta, i tarpupa chu Timna khuoa beram hmul vaw ding a fe tiin va hril chun, Tamar chun, Sela puitling ti a hriet ta bawk, a tarpupan hung ko ta si naw. A beiseina kha suktlawm a tum chuong ta naw. A ṭha ṭal ṭal de aw. Sela puitlingna ko ta si naw, a beiseina suktlawm a tum naw. A meithaina silfen chu hlip ta a, ti chu. A lo va meithai a um, a lo va thiem awm lawm lawm de aw. Mi beisei thei ding khan um a tum naw chu ning a tih. Pathien ropui raw se. Suksuol a van lau awm lawm lawm. Changsuol a van lau awm lawm lawm. Mi beisei thei ding um a tum naw chu ni. A meithaina silfen chu hlip a, naw chu zawrin thuom an thuom ta ti chu. Cher, cher. Hi laia hin Juda hi chu a pui rep rep. Ei upahaiin an ngam ding chu ka hriet naw. Tamar chu lo fe a, zawrin thuom lan thuom lan chunga hiengin. Nal kekin in nal an pui khan maw. Sexy hmel deu khan. Mi beisei naw maw ti hmel an deu khan lo um chu ni naw ni. Beisei hmel deu khan lo um chu ni. Juda khan en ta ving ving el. A va pan hnai naw chu zawr sawn. A monu ni ti hrim a hriet si naw. Lunginsiet takin ei zalkawp ding va ti chu. A va beisei awm lawm lawm, lunginsiet takin a va ni chu. Lunginsiet takin mi zalkawppui ding, ei um kawp thei ding a va ti chu. Lunginsietna va ngen a. Pui ngawt el. Krista hi a pieng naw ṭep a nih, Er a beiseina bo, Onan a beiseina bo, Sela hlak chu beiseina, Juda nuksak ta si naw. Juda lal chi, Juda lal hmawl a ti, a Juda ngei, a chi neitu ngei inthawk a ngai tho tho a nih. Pathien ropui raw se. Vawisuna ringtuhai, ran thisenin a mi sukfai thei naw. Chi neitu thisen ama ngei hung inthawk a ngai ve naw. Pathien ropui raw se. Chu chu ni mi hril hriet a nuom chu. Sawt naw te chun Krista chu a pieng nal thei ding a ni ta leiin, Tamar lungrila sinthawtu Thlarau Thienghlim chun, Krista silfen chun, naw chu zawrin thuomin Tamar lungril chun, Lalpa chu, naw chu zawrin Juda hmabula chun lo van lang a lem. Hla siemtun, tawp a rel naw hmangaina a zuol deu deu. Uire, zu he naw chu zawrhai puon silin a tina. Hmangaina a zuol deu deu. Uire, zu he naw chu zawrhai puon silin Krista kha Tamar khan lo bei an ta si te. A va ṭha vang vang de aw. Kei mi tling lo khawm ka puon a mi sil pek a, ka tling nawna lo sil a, ka fel nawna lo bin a. A ṭha ka va ti de aw. Iengtin am kei John Robert hin Pathien chawimawi naw thei ka ti. Lawm naw ruol hrim a ni nawh. Lawm naw um an tiem lal thar chu van mipuihai chun an hung ṭhe ta. A ngaiin van khuo a re zo ta, ṭapin hnuoi an thlir a tina. Lawm hla rem ei tiu, lal thar a pieng ta. Hnuoi hi chatuon hla mawiin nghawr vel raw se ta. Hnuoi hi chatuon hla a mawiin a nghawrin nghawr sien la. Tuin fawn angin an pakna ri, an nawnin nawn zut zut raw se zuk ti ni chu. Pathien ropui raw se. Thisen a luong, thisen. Ka khan pa khan le. Ei inchep a hla sak kha ning in ti lo. Oxygen pek form a hla sak in hoi thei ti lo. Thinga cross khan pa. Ṭawngṭai hrim hrim khom ko. Aw Lalpa Pathien a. Ei thlapil beidong ko. Si rei ti. Chu chu lei chun ringtuhai hi Isu Krista hi a mi sandam naw ṭep an chat ṭep a nih. Tamar le Juda inkar chun Krista chu chuong chun nasa takin tlanna sin hung thawin rem a hung ruot ta le fe khel ei ti. Eini tieng pang thla ta ngai ti le. Lunginsiet takin mi zalpui thei ding. A monu ti hriet si naw. Juda le Tamar chu an lunginsiet intawnna chun Krista hung pieng a. Nau ṭha ra ṭha hung suok a nih. Vawisuna eini lunginsietna khun nutlawi patlawi nau farhai an siem a ni hi. Einihai lunginsietna hi, lunginsiet takin mawh tawi. Nau lunginsiet takin nei naw, nei number si naw. Nau suktlangna tawk chau, nau thanna tawk chau, uirena tawk chau, nutlawi patlawi siemna tawk chau, insen halna tawk chau a lunginsiet hmangaina hi a va por che de. Pathien a inthawka lunginsietna hi chu ra ṭha an tlun hlak. Pathien ropui mawl raw se. Einihai lunginsietna hi chu aw, mi nauhai lungril natna tawk chau, mi nauhai khawlai leng ngam nawna tawk chau, biekin la ngam nawna tawk chau, pakhat veng nei ta lam ngam ta lo, pakhat veng nei ta biekin dan ang khom hlu ta lo, lekha pawt tlak ngam ta. Ei lunginsietna hi a por che, tirdak a um. Hi hai pan hi lunginsietna hi chu a va ṭha lawm lawm de aw, ra ṭha suok a nih. Ei lunginsietna hin kohran hi ra ṭha suok pei sien la. Ei lunginsiet tawnna hin kohran khomin ṭhang sien la, taksa le thlarauva Pathien ropui raw se. Nupa in lunginsietna khomin ra ṭha suok sien la va ṭha de aw. Ka lunginsiet em leia aw. Ku chu ka hril a ni na chu lo hril naw la, aw ka tarpi nu ku ṭha naw em em a. I lunginsiet khan mi a dem ngai le. Ka lunginsiet ti la kan monu nu ku in ti la fe fe in a. I lunginsiet la mi lai hril si ngai naw. Hmangaitu mi lai mi hril si ngai naw. Hmangaitu indik takin ei chanchin ṭha naw hril ngai naw. Ka lunginsiet em a aw, an tan hril zing a. An lunginsiet la an hmabul a hril hai sien la, ṭha naw hril raw hai se. Mi lai mi hril siet ngat ngat el. Le, si rei ti aw, dar 12 chara suktawp ka tum a nih. Ei lo hawk kan ta bawihai. Hawk naw ro aw. Nunghak phing sip hin chun hawk nuom a. Tlangvalin thla do khom kun nunghak an va leng hi. Nunghak phing sip khom hri lo leng chur chur um ve thei ni chu. A san chu nunghak phing sip ti chu, an ang meng sawt an phing sip an voi an voi an voi a. An thlit an thlit a hiengin voi ring am bawk lo hai. Hang kha tlangval an hnam lo an ti a. Thil um ve thei ni. Le si rei ti. Thil um ve thei thak chu ni. Aw, kha ngai khom kha le. Hun raw se, zan ei sunzawm ding a ni chu tieng pang chu. Ei thupui hi. Beiseina hin mi sukmuol. Juda chu sawt naw te hnunga chun a monu chu a hung inrai a nih ti thu a hung hriet an ta. In lunginsiet tawn ei tiu, lainat tawn ei tiu ti hi poimaw ni. Chuleiin chun sawt naw te chun an le ka zalpui si che chun ieng am peng ka ti che a. Ieng am i peng i ta ti lai chun, ran ruol laia kel te. A le kel chu i mi hung pek hma ka hmu hma dingin ieng am sie kham nei ti la ti lai. A ti lai, sie kham pek ka che ti lai. Tamar chun i kut sebi, i hrui, i hmawl. Kut sebi hin nau ni naw hmu tu min entir. Naupa thlan hmang chu kut sebi inbuntir ro ti ni pei a. I kut sebi kha man ta sa. In man thiem. Korinth lekhathawn pahnina bung 8 chang 9 chun ei Lalpa Isu Krista hausak zie chu in hriet a. Ei Lalpa Isu Krista lunginsietna hmangaina chu in hriet a. Hausa sien la khom nangni lei ngeiin a lo rimsi ta kha. A rimsikna lei in hung hausak thei ding a ti chu. Pathien ropui raw se. Retheina puonin belin i mi chawisang a, ti hla kan siem kha. A ropui ngei, hallelujah ti hla kha. A hausakna hmasuon sien la, eini hausa si naw. A ropuina hung sien la, ei ropui si naw. A felna hung sien la, eini fel si naw. Eini fel nawna le ei ṭhat nawna, ei suolnahai ama chu inbelin, nau nina ro hluom inhlan a. Juda chun kutse bieng kim an hlan ang el khan, nau nina ro hluom inhlan a, eini leiin ama chu hmusit le dit nawin a um a ni chu. Pathien ropui raw se. Juda chu chuongchun kutse biehai pek ta a. Kum a hung, thla thum a hung liem ta khan, thla thum hun vel khan Tamar chu a phing a hung inbel ṭan ta. Report form petuhai khawm kut hnam an um taluo. Ṭawng tam hmel dan kui hril kuai po. Juda lungsen zawng takin a va ṭawng a nih. Bible hang tiem veng veng ro. Chang 24 khan. Juda kuoma chun, en ta, i monu kha tlangval a dit a nih. Chun chu naw khawm chu, chu chau chu naw. Sawn nau a pai hieng hieng ti khan ta. Awm lo baksak deu deu va hril ta. Juda chun a monu a zalpui in ti hri lo naw chu, zawr zalpui a zalpui kha monu ta si a. Amiruokchu an va hek pa kuoma chi kha an stil si a pai kha. Tamar chu ieng angin Juda kuoma hekin dem hai sien la khawm dem hne le hek hne chi ni naw ni, a chi naw ma pai. Pathien ropui thar raw se. Khawvelin thiem naw min changin, khawvelin mi hekin mi demin, lunginhai chen khumin, thinahai chen tlungin la khawm, Juda lal chi Krista chi paituhai hi intang sawng naw mei ti va, hnuoia khawmin zal sawng bawk naw mei ni. Pathien ropui raw se. Thiem inchangtirtu ei nei tlat. Ei huoisenna pakhat ei nei, Krista chi neitu ei nei. Chu ding chun Lalpan ei renga chanchin thu mi sawm thar pek raw se. Zana le ei sunzawm nawk ding beiseina bawk ei conductor hun kan hlan ni raw se. Beiseina chun mi suk mualpho naw. Ei la sunzawm pei ding ei ti ni kha. Tlan zawm nawk ei ta. Vawisun khan ei ṭhalaihai tieng nupui ruol kha camera dam lo la kan tum che vain lo inlusul rawn dawm a nih. Camera kha rukin lo la pei ta inlusuhai kha aw. Lo inlusu dawn dawm an chei hriet naw a. Chun Thlarau Thienghlim ei kuoma a mi pek khan Pathien hmangaina chu ei lungril a hung bawk ta leiin beiseina chun a suk mualpho naw ti kha ei hung dit ding a na. Pathien Thlarauin a mi a hung bawk khan Pathien hmangaina thilthawtheina ei lungril bawk lai khan. Chu chu beiseina neituhai ta ding chun ka kha vawisuna ei hril ta ang khan Thlarau Thienghlim chu Rom bung 8 chang 18 hai dam an Paula chun tulai tuornahai ei chunga ropuina suklanga la um ding le chun hril khi khawpa ka ngai naw ti a. Ka tuor ram po po ka ngaituoin, ka hun ram po po le malsawmna Pathien zara ka harsat tuok po po ka ngaituo changin Krista hung inlar huna ding hi chu hril khi ka ngai naw ti tawp a nih. Beiseina thar khan chungtieng kha Paulan a hang ngaituo khan tuor, a tuornahai le khan hril khi chang ngai naw a. Kha lei khan tuor sel takin chungtieng lawmman chu hmu ding khan tieng chin tieng kha a tlan ta hrim a. Chungtieng beiseina lei khan rawng a bawl a ni chu. Chu chu beiseina thar bawk chu ei mihai khawm ringtuhai vawizanin mi siem thartu hang mi siem lai nuom a. Juda le Tamar khan hang tlan nawk ta ngei ta. Juda hi lungsiet um chu a nih. A numeina thisan hmain a nauhai pahni lu sun a. Bible-in a nauhai lu a sun dan a hril naw a. Jakob, Israel ruok chu, Jakob ruok hin chu a naupa Joseph lu a sun a nih. A sun tak zet a nih. Genesis bung 37 chang 35 in chun pa a hmangai em em Rakil le an nau Joseph-in thina chu chang el chu. Hmangaitu lungril chu nat naw ngaina um naw. Chu chu a nuhmei nauhai chun chuonga ṭap lai chun va thlamuong an tum a. Mi thlamuong naw ro, thlamuongtu ka dit nawh. Ka naupa Joseph thina ka fe ve ding a nih a ta. Jakob chun a hmangai A ruo a ruo, a tisa, tisa, thisena inseng ngei Joseph chu a hmu hma chu a thlei thei naw a. Hi hla siemtu khawmin kei khawm thlamuongtu ka dit nawh. Hausakna mi thlamuong naw hai sien la, khawvel hmangaitu ṭawngkam thiem hai mi lem thlamuong naw hai sien la. Ka ruo, ka ruo, ka tisa, ka tisa. Kei ka ang thoa Kristan an thlan hai, Krista hmel a hmu lo hai ka hmu hma chu thlamuongtu ka dit nawh ti. Pathien ropui raw se. Thlamuongtu ka dit nawh. Tuor pei ka tih. Ei pei ding, ei tuor pei ding maw ni hai chu, ei ṭap der tawk si hi. Pa pakhat an ṭap der zing a hriet lem ka chu ka hnar an thi lai khan chu a la ṭap nawh. A hnar thi ang en a hieng a hmu chang a ṭap chau ni chu. A hmu hma ka ṭap, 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 a hmu chang a ṭap chau ni chu. Tha bo um ve tho. Khawvela hin tha bo tak ei um thei am aw? Ei um thei ka ring nawh. Tlangval hai khawm ei tir pawp chuong naw sin a. Ana chu an ang teimak zie chu zan tieng ball pet hun vit. Game sin nel hun network ṭhatna vit. Ti an ṭul nawh. An teimakna zawng chu ei teima seng. Ana chu ei teimakna in thil ṭha mi siem sien la. Ei teimakna in thil ṭha inthlun sien la. Ei teimakna hin kohran dam sien la. Ei teimakna hin Pansak Pantlang committee member chanpui hai khawm dam hai sien la. Ei ṭhahnemngaina khawmin mi dam hai sien la ti a poimaw tak lem a nih. Pathien ropui raw se. Tak ei na. Zakari bung 7 chang 9 en chun, i rorelna ṭha chu suksuok unla, mitin chun mani unau chunga zangaina le lunginsietna inlangtir raw se ti chu. Pathien ropui raw se. Kha lei khan rorelna ṭha chu zawng suok lem ding ei na. Mani unau chunga zangaina lunginsietna inlangtir tawk ding chu ni aw tak ei nih. Lal Isu Krista khawmin hnuoi le van inrem ta lo dinga, inremna dinga, Tamar le Juda inkara rorelna ṭha hung zawnga, mani unau chunga zangaina lunginsietna, Tamar le Juda kara Lalpan palai sin hma hung lak elna ram dang hi Pathien ropui mawl raw se. Krista ei pieng naw ṭhe. Palai sin zuk la. Ana chu eini hai chu hi rorelna ṭha hi lak harsa ei tiin ei thu dit tawl le. Mani thu dit zing. Mani lungril dit zing insawn tum chuong ṭhak lo. Tlangval pakhat a um a. Rul an hlak kha an kui tak a rul kha. A thi ta sawn a, rul kha va kei kak a hiengin a kut chal a va rawl a, thi le thi naw ta. A bau a khan kut chal a va rawl lut a ni kha va thun. A rul chu la thi ṭha lo chu lo se a kut. A kut chang ten vung vung hi. A hring lai mi chuk nekin thi vang vang mi chuk an na lem a ni ti chu. Beidong um aw, maw ti. Kohran ram khawm hi tisa mihai nawr a na a, tisa mihai mi se a na nuom a, an kawi khawm a na nuom a, an dit naw chu insawn an tum ṭhak nawh, thil ṭha hi thil ṭha ti thei ngai ṭhak le. Isai bung 5 chang 20 ei en chun, thil ṭha chu thil ṭha lo ti a, thil ṭha naw chu thil ṭha ti a, thil thlum chu thil kha ti a, thil kha chu thil thlum ti a, chuonga ti hai chu an chung a rik ei ti le. A thlum kha kha ti zing el ti hai kha. 21 en chun, mani ngaia var hai le mani ngaia bengvar hai chu an chung a rik el an ti nawk a nih. Mani ngai dan char la, mani ti dan char a fe. Kohran inrel bawl dan khawm khi en ve met a ngaina um an nawm a dik char. Mani ngai dan char a ni. Committee ro ei ti khawm khu aw. Nangni po po um nei la khawm vawizan a inkhawm naw vawng lam Lalpa buoi naw taluo. Pathien a buoi ṭhak naw. Balaam lam indik naw ko kirtu dingin Lalpa mihriem a poimaw le, sabengtungin an ṭawngtir. Peter hnungtawl ko kir ding kha naw, zawlnei tam tak an um el thei le, an poimaw chuong le, ar charin Lalpan poimaw. In vo khawmin Pathienin an khek ti ding hau taluo. I vawk chal khawm khek a ta. I bawngpui rum khawm va khek a ta. Lalpa in mi a hmang chun a hmang a ṭul a ti chun khek ti. Nang i nuor i nuor naw khan Pathien lungril a keu naw. Kawk khawm a kak sin le, umzie nei ṭha naw. Nuor, naupang nuor hi chu hun tawk ta, naupang kawi chu hun tawk ta. Puitling hi chun sek ta naw hram inla. I kawi tum ta naw hram inla. Sek la hang tum inla chu a ṭha awm de aw. Maw. I mani lungril ngawt ringtu chu i ve ding chu. Mi lungril man ṭawmpui tum chu ṭhak lo, mani lungril char ring mi khu invet an ni chu. Invet ei um am ei ni lai hin. Mani lungril char, dit dan char. Committee ro khawm kawi ei na maw. Min inkhawm ding lo nghak cheu khu hi committee khu hi. Inkhawm ding ka nghak che nen maw re. An nghak che nen chun tia. Ka bo hin chun thaw thei bek bek naw ni, nghak re kan ti ngai naw. Nuhmei khawm, ṭhalai department khawm. An thaw thei ta lo, nuor rek rawi ti nin la, van nghak mei mei sin. Mi nghak pawl a um ding ni lo. Nuor rek rawi ti. Ka hal naw cheu, Hmar biel hai ka zuk hril a nih. Hello, ka phone thei si naw. Nuor rek rawi ti naw. Le nghak mei mei cheu. Chuleiin chun mani ruolhai kaiza ve lo. Lungril khawm ngaiin, rul anga vara vaṭhua nunnem dinga tina, var taka la ringtu khawsa dinga mi ti. Thlarau Thienghlim kawltu chu an var. Lekha thiem el hi mi var nan naw. Thlarau Thienghlim kawltu hi mi var an ni chu, Pathien ropui raw se. An var. An chapo nuomna khawm kha chapo nawna siem tlat an. Upa inza dan khawm a thiem a. Neka le upa inza dam, nu le pa inza dam, kohran ṭhuoitu inza dam, hmelchang methai biek dan khawm an thiem an chu ti. An var tlat an. Mi hi tlawmna nun a pek tlat a, um dan an thiem tir tlat. Pathien Thlarau khu a var a, chu chu kawltuhai chun danglam a nih. Danglamna nei tlat a nih. Hi motor nei dam ning in ta. Motor in ang chuong lam ṭhat nawna chun tlan nuom le a ṭhatna nan tlan a nih. Ei thil nei man thil ṭha ei hawpui a. I nuna ni Pathien Thlarau Thienghlim chu iengtin am i thil suol a fepui ding? Insel inhal nekin ehe. Tona kulpui kha a thla lem. Ei, upa pa phone in hmang. A beidawng khawp el phone a na, Lalpa in a mi pek tlat naw. A mi pek naw chun zuk law ngaina um naw a. Ama tieng hmangna nei a, hril hriet a nuom lei man chu ei hriet chuong naw a. Saula bawng inhmang a zawngna san chu Lalpa in intuokpui a nuom lei a na. Thil hrim hrim Lalpan ei inchunga thil a lo thaw hi inngaisiem hmasak lo ding, min tuokpui tumna nei lei dam a. Lalpan min ruk bo, min ruk bo pek khawm a lo um thei. Hrietthiem thei Lalpan ring a mi ṭhangpui thar raw se. Leng fe fe lei. Ringtu hi kal chawi a ban tak de aw. Peter lekhathawt pakhatna bung 2 chang 18 chun unauhai, mi ṭha le mi nunnemhai kawla chau ni lovin, mi hramsiehai kawla khawm um dan thiem ro mi ti chu Pathien ropui raw se. Mi ṭha kawla chau i ṭha, pastor kawla chau i fel chun chu nakie le harsatna hmuna ringtu i nina kha an dawk nawk naw thei chun chu ringtu i nina a buoi el ding. Pu Thangngurin lo hmu chieng an nawm, pulpit-a van thu ei hril a, biekin sunga chau a thu ei zawm. Hmun danga thu khel hrila i umin Lal sinthaw ning ei ti am a lo ti. A van dik de aw. Hallelujah, Lalpan ropuina chang thar raw se. Indik tak a nih. Ruol champhan zawngṭa loa fehai ang deu kha ei ni nuom vang an tulai ringtu hi. Zawngṭa lo an fe an ti naw. A ruolpan ka thlak thlak a, ṭha ṭha bai lo ti pei ru aw ta, ni raw se ta. Zawngṭa hung lo a, hung thlak a, a ṭha a ta lo si ṭha pei a, a ṭha, a ṭha ti pei a, a tawp ama hung thla thum lul a. A ruolpan a ṭha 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 lo. A ti le tlak tlak a ṭha lo ti ti ni kha te. Midang chana ding hin chu an hawi a nih, a thlir khawm an hawi a nih. Mani la hung tuok pha pha chu a na nih. Pulpit-a hril ran a la nawk. Nun ram a hung tlung phat phat hin chu a na nih. A na nih. Mani nun ram hung tlung hin chu a na nih. Le fe khel pei ti. Gulmohar Reader hi ei pastor hai, ei upa in chun chu pha kan ta. 1999 chen khom lei lan chu pha ning ka hriet a. 92, 93 lai ve. Gulmohar Reader. Khata khan satel le tuiva ar ngo chanchin a um kha. Satel kha tuiin a kangsan a, umna ding hre lo. Tuiva ar ngo han an zu biek a ni kha. Tela, umna ding hriet si naw. Hmawl hi i chel kan ta, hieng hin vawngpui kan ta, nangin hmawl se put la, tui umna tieng thak dawk kan ti che aw an ta, ni raw se ta. Ana chu ṭawng ṭhak naw rawh an ti. A baua hmawl ka se ni li kan ṭawng ṭhak naw kan vawngpui lai che an ta. An hang vawng ta ngei a. Naupang ruol, "Khi va khi ka ta ding, ka ta ding," an lo ta. A satel hlak khan in ta ding kan hang ti tum char khan a ka zat char a thla vi vi. Lungsim min ṭawng naw rawh an ta, an hril naw ni lo va. Ei man thei man naw. Tuiva ar ngo hai chu Thlarau Thienghlim ang hril ei tih. Pathien thuin a mi ṭhuoi laiin, Thlarauin a mi ṭhuoi laiin, tisa mihai ṭawng ei dawn sung chu anni lai en zel zing tina. Hriethiem theiin Lalpan ringna mi ṭhangpui thar raw se. In pei di va nangni rawi kha. In pasalhai voi khat hal ringawt khom ek in parda kei singa zam nuom zing in um naw a. In hmangaihai kawl an um ṭha pei naw ni kha te. Pahai ku aw. Nupui tam tak kun hi kun an ti ning ti chu. Bawia, i pa ram riek chu van hoi lawm lawm an ti an ti chu. Nau leia innei ṭawk ṭawk, pasalhai ram riek nghak lai em em, in khat nu beidawng tam tak an um ve tho a nih. A leiin hmangaina hi man ta aw, in sunga chuong chu um le fe khel ei ti, nupa kem an chuong naw. Amiruokchu ringtuhai hi motor hi a tlan hrat naw dingin speed breaker pat an siem vawng a, lam siemtuhai. Ringtuhai ei lungsenna hi mei chawk angin hung chawk chang um sien la khom, chungtieng va bu chawi Thlarau Thienghlim thilthawtheina naw hin chu a sukre tak tak thei nawh. Pathien ropui raw se. Zakari bung 8 chang 12 chun, inremna chi chu um ding a ni si a ti thuthlung bawk kher hi ni chu Pathien ropui raw se. An nuna chun inremna chi seng ka ta, a ti hi Pathien thu hi a van dik de aw. Mi le mi rem naw khom inremna palai sin ei nuna bawk kha nih. Remna leng raw se, khawvel chim ngaiin hei raw. Ana chu voi tua vel chim khawm naw mei ni. Khawsak mi var han tua vel a dang po, RP7 khawm ro. A ram kim naw ni, keini po ei nawr langna ding zin khawm kan ta i nu le. Aw, a hming mak a. An leng thei tak tak naw kha kha chu chu chu. Nawr inlangna ding khawma action khawma ṭul naw. Paula chun Krista hemden ka um a nih. A hriet hi chu ei hriet, ei hemde thei naw chau ni man. Hemdein ka um a nih ti chu. Kei ruok chun ei Lalpa Isu Krista cross chau naw chu ka suong naw ding zie. Ei suong tak chu cross a ni chu. Pathien ropui raw se. Chu zar khawvel ka ta dingin hemdein um, kei khawm khawvel ta dingin hemdein ka um a ti. I hriet a ni sa. A hre naw um ta naw hi sa ngoi. Hriet ta naw. Hemde tan la. Mi dem hmang la khawm hemde ro. Kherhil hmang la khawm hemde ro. Ei hemde thei am? Kei chu ka hemde thei ta ti po. Ei la, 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 la to ro. Ei ti man. January kum 2023 ei hung kai, hung chuong kai ta a. January a inthawk khan tu kum chu tu chen kei chu khel ka la hril tham a ti po kha. Ei ban lang phar dal ei ti ve. Kha, ka hril ta maw ei ti kha lai khan kha. Ka ring si ban sawa sei nunga ni sa. An inlau man dan kha. Khel ka la hril ṭha ni po kha, ei hril nga. Mi lem lak hi poisakna nei. Express sei ni len tu lai ni hin. Hril ṭhak naw ro ti hril an hawk a. Hril dinga vawizan ei khekpui, ei khekpui hlak, ei topui ṭawk ṭawk a. Ei hla sak lai khawm an ka zuk en cheu a, mi hmur haw ringawt el. In to ṭawk ṭawk an ṭhen chu mi hmur haw. Hla sak bek bek. Mi hmur haw ringawt. Krista thi tahai le mihringhai enthawnpui pei chun ieng iem chang chuong ei ti le, mithi le midamin inthlawna nei lem, an inpawl thei ta lem. Krista thi tahaiin khawvela tisa hringhai hi ei la inthawnpui pei chun buoina, buoina fe pei ding an si a. Aw, kheia, thlemna ruolin suokna lampui a buotsai a ti hi Pathien thuin, Pathien nauhai hi Pathien Thlaraua ṭhuoi a umhai Pathien nauhai an nih a ti. A van dik lawm lawm de, Pathien ropui raw se. Vawizan Thlarauin a ṭhuoi cheu. Pasal zurui chun chapona le huoina tehlem a siem a. Nuhmei zurui chun hurna le pawisak nei nawna a siem ve thung. Le fe khel ei tih. Ehe, to ro. Ei thupui a sei tul ding. Beiseina chun mi sukmualpho si naw a. Leiin chun Juda le Tamar kara hin Krista ropui takin inremna sin thuthlung chu an hang inchuktuo dan hi ni. Juda hin lunginsiet takin, lunginsiet nang bang hi hung ta, lunginsiet takin zal hmun khat ei ti ang ti hi a hlu ving ving ni. Tamar chan ang chan la che chu, kir ta naw ti ni. Kan veng an ṭha val dang an tam. Ka pan tlang pa khawmin kar nei kha ti, nuhmei ni thisan ta. Hang beisei ka ta. Ti naw ti niu, nangni chu in fel ta lo. In ti ring um naw. Lunginsiet takin zal hmun khat. Hi hai pahni lunginsietna hi a ropui. Nang le kei vawisun ei dam a. An lunginsiet intawnna hin family an indin a. Perez le Zera a nei ni kha. Ai a zu man a. A ai manna khan ai pui, ai vawmpui le na le chu a kutpui a lo sie a. Na ti ta lo kha. A hang se thlak a tum le hmer khing tieng a chep nawk a. A na ta chu tin naw. A na ta lo kha lo ngai na kha rin a tui a khan ka zun phum tawp a. A aina ram a pan a, kei khawm ka ram ka pan a, kan inṭhe vang vang a. Inṭhena runpui a tlung a ni chu. Kan inṭhe vang vang a. Judahai pahni inkar hin chu inṭhe ni um lo ding. Tuiin thu kha chun a zun phum a, ai man ai chun an thlan. Vawisun vawizana ringtuhai khawm hi aw, Thlarau Thienghlim tuipuia inphum nawtuhai ta ding hin chu tisa thil inṭhepui harsa ti naw mel. Hrietthiem theiin Lalpan ringna mi ṭhangpui thar raw se. Juda le Tamar chu tisa tuipui ni ta lovin, Pathien remruotna le Pathien thuthlung an inkara Krista remruotna, inlunginsiet tawnna hmangaina chu anni kar chun a hung thla zep an ta chu. Pathien ropui thar raw se. Hmangaina hin lei lak dawh inla, hieng hin inlainat intawn inla. Chuleiin chun le fe khel ta ngai te tawpna dingin, Juda le Tamar inkar chuong chun thuthlung um chun, i monu, monu Tamar kuoma chun, en tam sela chu la naupang sie leiin in tieng va fe la. A hung puitling hma khat pasal nei loin va um rawh ta. Chutaka va um lai chun Sela chu hung puitling ta a, a ko ta naw a. Juda khawm chu Adullam mi Hira le chun Timna khuoa beram hmul vaw dinga inhlaw dinga an fe lai chun, chu lai chun Tamar kuoma chun, en ta, i tarpupa chu Timna khuoa beram hmul vaw dingin a ruolpa Adullam le an fe ni kha ti an hang hril chun, Tamar chun a tarpupan a ko ta naw ti hriet phingin, Sela khawm chu a hung puitling ta ti hriet phingin, a beiseina chu a sukthlawl nuom chuong naw a. A beiseina chu tawp a tum chuong naw. Vawisuna mi kha ka sunzawm a nih. Chu chu lai chun a beiseina suktawp a tum chuong naw. Eini hai ni inla chu ei beiseina hi suktawp el thei naw. Lalremruot khawm khu Lalremruot naw ti mei mei khawm ei ching ta lo. Thessalonika thawn khatna bung 2 chang 18 ei en chun, 19 ei en chun, Paula chun Thessalonihai kuoma, in kuoma vawi hni hung ka tum a, Setan a mi dang a. ka hung thei naw ni ti chu. Ei ni inla chu Lalpan rem a ti naw a, ka hung thei naw ti rek naw mei ni. A Setan hmangruo hmangruo naw khawm hre thei lo a. Iengkim el Pathien remruot a den sa vel khawm ka ching ta lo. Committee pakhat remti naw leia camp ṭhul ti hai dam ku aw. Saul in lal chi khawm an le. Thlarau Thienghlim a tung ding ding. Thlarau Thienghlim a nga a chawk ding. A huoisen. Huoi a ṭul un sa thlarau a huoisen. Sukhuoisen ding. Ana, ei ni inla chu ka hril a, Lalpa rem ti naw ti mei mei. Paula hi a kan thlarau mi di aw ka ti. Tirko Thilthawhai bung 16 chang 16, 17 chun Paula hi thlarau mi ni. Aisan nu, khawri aisan nu, nghak nu sung a puhan sumdawng an inhmang nu nghak uma chu nu chu khawri le inzawl an ni leiin Paula le Sila hma vat hma chun a lo fe a. En ta u, ngai ta u, hienghai chanchin ṭha hung hriltuhai cheu hi chungnung tak nauhai ni, chanchin ṭha hriltuhai cheu hi a ti kha. A ropui naw. Pathien thu hriltuhai cheu hi an ro chungnung tak nauhai nang tan hma khan lo fel tak. Ei ni inla chu, oi, oi, a va thlarau mi lawm lawm, ei ni na lo hriet vong ti ngei ta, hallelujah ti ngei ta, chibai rek el thei. Thlarau mit varna nei hi a poimaw de. Thlarau hriet dikna nei hi a poimaw de. Paula chun, khawri aisan a tuka suok an ti a hriet a, nang khawri thei naw sunga tukin suok dawn thu ka pek che dik ti la ni, Pathien ropui raw se. Lal remruot ruot naw khawm ko. Hi lei hi naw ṭawngṭai nasa ro. Pathien bi rawn ro. Thlarau hriet dik theina thlarau mit varna nei tum ro. Pathien bo nasa ro. E, to ta mi. Khatieng pang ka lut chun chu hril nuom a tam taluo ding a nih. Pathien, vawizanin chu lei chun i Tamar chu a bei a dawng chuong naw a. A tarpupan a ko ta naw a. Tarpupan tuka beiseina tawp ta. A nauhai tuka beiseina tawp hnung khawmin, a tarpupa kona tieng pang beiseina tawp ta hnung khawmin, Sila chu an nei ta naw a, beiseina Sila chu a tawp ta. Kha lei khan a kona rawl ri tieng pang, kona rawl ri tieng pang beiseina tawp tak leiin, beiseina kha sukpuitling chun ama an thawk a ngai ni chu. Ei man thiem. Chungtieng ei beiseina rawl ri hi inhningin, inhningin, chungtieng ei beiseina rawl ri hi ti nung ta naw sien la, a ren re vong vong sien la khawm, mani ngei Pathien rama an thawk ṭawk ṭawk kan chawina hi malsawmna lem a nih. Pathien ropui raw se. Thuvar bung 14 chang 23 en ta u, taimakna in hlawkna an tlun a, bau tam ringawt chu tlaksamna a nih ti chu. Taima ding ei ni tina. Thaw ding a nih. Job bung 31 chang 8 ei en a, min tutir la, midangin fa raw se ti chu. He, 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 he. Thei naw ti ni nang ni chu. Lalpa, min rimsiktir rawh. Ka rimsikna ra, ka sawlna ra hi min fa raw se. Mi'n an ti lai. Aman thaw phawt sien la, en sin hrim naw mi. Min tutir rawh. Min rimsiktir rawh. Midang fa raw se. Mihai neinung taka ka siem theina dingin Lalpa chun a bulin ṭanna mi hmang a ti hi a va ṭha de. A bulin ṭantu. Kohran sin aw le, taima tak aw le, an thawk hmasa tak aw le, biekin inkhawm hmasa tak. Family keini mi entawn ro kan insungkuo hi. Keini sungkuo en ro, kan dam naw a, harsatna naw ro chi inkhawm kim naw kan um naw. Tukum hang el tu chuong khawm ku chun, kohran hmasawnna ni hang. Sungkuo kuo inkhawm kim hang el tu um. Kei min tutir rawh, keini hi min entir rawh. Chu chu ra chu midang fa raw se ti ni. Paula chun Philippi bung 4 chang 16 daman, ka nun entawntu ding ka ngen cheu nang ti hai dam hi a va ṭha dap dap de. A chu hril khawm ngam um naw hi chu chu. Nun entawntu ang ti ringawt dam chu che khe. A hal a na, a nun. Thu kawi deu rawh naupang phone in hnik pei ta lo. I nu le pa kui hnuoia i Pathien an ni hi ta. A nu en veng veng tu lai naupang hang mak dan chu. Hnuoia ka Pathien hi zu dawn hlak am a nih. Hata pa zu dawn a hril nan chu. Hnuoia ka Pathien a hang a siem a ni ta. Pathien a hang a siem an zu dawn hlak am a nih ti a hang var dan. Hnuoia i Pathien chu i nu le pa an ti khan. Hnuoia Pathien hai inrang a si si. Zun dawn pei si. Naupang khawm ieng Pathien am a na zui ding an hriet ta naw ni ti dik chun. Kha lei khan hi. Tamar chu beiseina tawp pang hnung khan a beiseina puitling ding chun ama taksa nawchizawra inthuoma ama an deng dawk a ngai ni. Chu chu chi hring Juda chi hring pai ding chun ama an deng dawk a ngai a. Ringtuhai, chungtienga kona rawlri, chungtienga Pathien i biekna rawlri tieng pang a tlawlin tlawl vawng sie la, ṭawlin ṭawl hlak la che khawm, nanga tieng pang teimakna khan ṭhang la hang la thar ta. Lalpa chi hring chu pai lo thei lovin pai ti. Pathien ropui raw se, tlawn naw ni. La hang thaw nawn nawk rawh. I pei naw sa sa khan, harsa sa sa la hang deng dawk rawh. Chu chu ni, beiseina hin Tamar hi a tlawn naw hrim hrim, an tlawn khawm a tlawn naw ni. A hang zalpui zo chun, vawisun ei hung raw se si hrei ti. Ei ditna chau a ni lai kha. A hang zalpui zo a, Tamar chun rai a. Thla thum awng ni hnungin, en ta mi monu chun, tlangval a dit a. Chu naw khawm chu, saw naupa i nge nge nang ti. Tamar chun Juda chi hung pai a, chi hring a hung nei chun, seiseltu le an naw zawnga hektu dinga tarpupa kawla tlan an um ṭan ta tlat. Vawizana Krista chi hring neitu, Pathien ta dinga inpe a, Pathien ta dinga ei hlaw suok le, rem le rem naw le harsa kara chi hring ei hlaw dawk ve hai khawmin, mihaiin hmusitna le demsietna ding chau an lo hmang nawk ni kha tlung ve tho a nih aw, Tamar chau a nih. Krista chi hring ei pai charin eini khawm hming ṭhat ei hlaw chuong naw. Tamar khawm chi hring sietu ding an dawng ṭek ṭek nghal a. Hang lam ta. Ei ram koi ching taluo. Chuhai naupa ku chun aw, Christmas ni khan lakh 1 a pek a nih. Kut ei ben dur dur a. Chuhai naupa ka pieng thar a aw. Ka ring ve, kei chu. Dawn ve na naw ni mi zie ka hriet chieng sa na aw. Ei dem nawk zu zu a. Chuhai insung chun bawngpui, bawng an that a nih, Christmas a dingin. Ei kut ben ei tiu. Chuhai naunu che hung hlim thar an siem thar a nih. Kei chu ka hriet chieng sa na nan lui kha pa nan ka kha. A nun hlui khan ei khel nawk a. A hma lam ngaituopui ṭhak lo. Hei ha. Ei thaw ve ngai lo ding le, ei ti ve ngai ta lo dinga Lalpan a mi hril hriet a nih, Pathien ropui raw se. Nangni ruok chun mihai hrilsie tawn inla, inlainat tawn inla, inhmangai tawn inla, inlungsiet tawn ro khai. Krista zar unau ei ni si leiin, Pathien ropui raw se. En ta, a monu chu chuong ang chun hrilsietu an um ta, hektu an um ṭan ta. Ieng angin hek hai, ieng angin hrilsie hai sienla khawm, Tamar a buoi ve ta naw. Tamar a thi ni nia chun a nau a thi ve el ding a nih. Judain a that dinga ro a rel a, an that, a that tak tak a ni chun chu a sunga naute that vel ding a ni sien la. A hang hriet phing chun Juda chu lungawi ta naw. Ṭhuoi suok inla raw hlumin um raw se an ta. Ṭhuoi suok dinga raw hlum dinga ti hang hriet char chun Tamar chun mi pakhat kuoma chun a tir a, a hrui le a kut sabi le hmawl le, hi neitupa chi hi ni ka pai, hi nau hi neitupa nau hi ni ka pai, va hril rawh ta. A va fe veng veng a va hril a nih. Aw, Juda chun ngaituo a, ka nekin a var lem a ni maw? Ka naupa sela la kan nei ta si naw, a ti a, an ngaituo dawk rum rum el a nih. A va ṭha lawm lawm de aw. Tamar huoisenna le a beiseina taksa rama a huoisenna zarin Juda inthawkin sanhim a, Juda inthawkin Krista chi hung seng a, Pathien ropui raw se. Vawizana kohrana in huoisenna lei le, in huoisenna zarin, ti lai khawtlang dawla khal kohran chau khawm a ni naw, khawtlang khawmin nangni leiin nawt hningin um a ti ti hi ring hmel chien naw. Mi huoisen ram a nih. Lam ṭhuom tinna sawl an bang a, commando thisen puon sil kir an rel naw ei tina ei sak dep dep sa khan a kir an rel le. Kei khawm ka khek ta lak lo, ka hril ta lak lo, ka fe ta lak lo. Mi chun a mi thlir pei reng a nih, thlirtu'n a mi thlir pei reng. Fena tieng tieng hming ṭhat ka hlaw chuong nawh. Hmaimawngna khawm ka dawng, a na chu. Hrilsiet thlang rel dawn naw ning, ka ram chan ka hriet chieng ta, tai sak naw kan ta ti. Harin meng suok ta ngei tiu, hallelujah, amen, amen ei ta. Hrilsiet thlang rel ka dawn sung chu John Robert rawngbawl nawng ka ta. Chuleiin chun beiseina neituhai, Sam number 31 chang 24-na, aw nangni Lalpa beiseitu popohai, hrat takin um inla, in lungril chin sukhuoi raw se ti chu, Pathien ropui raw se. A va ṭha vang vang de aw, insukhuoi ding a nih. Le, a tawpna dingin, a monu chuonga nang khek a, an inkhat lai chun raw hlum ding a ti lai chun Juda chun iem a hril. Ka nekin a var lem a ni maw, ka naupa Sela kan nei ta si naw. Raw hlum dinga thupetu khan, raw hlum nekin Juda chun a pawl ta naw a, a ti ṭan an ta chu. Perez le Zera chu nau hung siem ta a. Juda dana hrim hrimin nau lutir, nau an lo hlaw hlak. Nau lutir lo inhlawtir tum char char Juda chun um sien la khawm, a dam hmasa chu hung inletin, a nau lutir hmasa chu hun a kuta hung pur dawk a. Basen lo khit a, a kir a, nau hmasa Perez. Chu chu zuk hril nuom tak el chu. Nau lutir, a dam hmasa nau lutir chu hung boin, nau nuhnung lem Perez a hung suok nuhnung lemin ro a hluo char khan, Krista a dam nuhnung lem Krista chun khawvelin ro hung hluo ta a. Vawizana, ana hla siemtu khawmin, Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob ngei chun, chi thla lal nau kan pieng ta, leilung hluo siptu dingin a ti na. Pipu hriet lo kan pieng dan hi, kan zie hi a mawi a ni ta. Pipu hriet lo hai, an hriet phak ta lo, zie mawi tak takin thlarauin, Abraham kun hei dai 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 saw ti dan ṭawng hriet lo ko dawng ei ring le. Zie nawi thlarauin tulai ṭhangthar ei aw, thlarau zie na mi ṭhawi a. Pipu hriet lo ei pieng dan, ei zie hi a mawi a nih, Pathien ropui raw se. Liem ta in. A hnunga pienghaiin, aw, zai tin zai tangin, ei tawng phak lo, Pu Thanglerin lawm ti lut lutin hril ngaina hre lo. Chun chu ram khawpui tieng chu pan peiin, hnuoi kan hlat pei a hang ta. Tuihna parin tui kan tem ve ta, aw a van hoi awm ngei a ta. Chuong tienga rimin hnik kha thlarau hringnun a thisen zungzam a fang sung naw nim. Ana hieng lawm lawma thlarau pawlna, zie nawi um el hi, zie rang, zie ṭha um el hi, thlarau pawlna um el hi. A tak ram ka tung pha chu van hoi awm de, zuk ti ni chu Pathien ropui raw se. Vawizanin, Juda le Tamar inkara chun beiseina nasa tak Tamarin a nei a. A beisei anga Perez le Zera chi hring a hung pieng ang el khan, eini khawm huoisen taka beisei taka Lalpa ta dinga thatho taka hi taksa hi lo hrat naw sien khawm, hrat naw sa inhre zinga Pathien ta dinga beiseina tlan zingtuhaiin Lalpain chi hring insuo ṭhel ngai naw ni, malsawm ṭhel ngai naw ni ti hi Lalpain ei renga chan singa thu malsawm thar pek raw se. Le, kun ka hmang zo raw se ka lawm e.